Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq miqzaq yoyaq-euq garkawv mae. Miqzaq hawr-eu yoyaq bipyeuf-eu heu-aq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq jeq pyeuf mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr nar maqmuiq-a. Tiq ghaq tirghaq-anr bi cawba-eu gharduq argu baw-awr, cawq baw-awr bijawr-eu laer Miqyaer aqbur tiq ghaq parbae-awr miqzaq yoyaq laer tsaqtsov taq-euq mae. Teumirnae, aqbur khawf danqdzaq ir-eu keuvlar nar, cawq yapov-awr, aqli deuq khawf sheuqdanq dzaq-eu aryamq tsaqlar nar, argu pov-awr sheuqdanq dzaqtaf-awr, yawqha-euq yawqjir nymrjir yabae-eu mae. Yeqsur aer-eu, Bae-euq ghaq yawbae ngae nae khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq-anr bae-awr aer-eu, khoermirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda naeq-aer ghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-eu mae. Aqnyaf dzerzaq tiq ghaq taef-aer pyeuflar taef-a laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiq ghaq taef mae. Miqyaer nae yurjoer-euq gar tsawrhaq maqya lav ghawq-a. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 4 hawr-eu 6, yawhuiq 19 yawnyir 4 hawr-eu 6-anr hawsher. Yeqsur teulof-aer aernaeq gar Paqliqsaer deuq yagaq ngae, tov-aer mar-iq khaqdzerzaq tiq ghaq miqzaq khof-eu sanqbof tiqjae bif-awr, yawqha-euq yaqmiqzaq-anr taeghof nya mae laer, aqjeq mirnae Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq ta laer, Paqliqsaer deuq Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawmaf nuima ghanr-awr naqbawr tur-eu mirnae, Morseq nawmaf-anr miqzaq khof-eu aqkawq-aq bif-eu mae. Aerkhawf, mqbae mirbae bae ngae nae mardir-aq, khoerlof-aer maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq miqzaq aqcawq naeq-aer maqbanq-eu gar khofdzae-awr, miqzaq yawqghaq yawq-anr sheuqpar nar, khaqdzerzaq khoerghaq yaqmiqzaq khoerghaq-anr banq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur teulof-aer Paqliqsaer deuq-anr aerkhof naeqluf gar zaqlanr deuq yagaq ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sheuqdanq dzaq-eu jeq maqsheuqdanq dzaq ni jawr-eu yaqdzaeq ngar laer zaqlanr deuq aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Heulof-aer maeqtaq tsovtaq-eu garkawv heu-aq, yawqghaq navluf-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer nae garkawv heu-anr noeqmawr nya-eu jeq biftaq-euq deuq-euq gharduq taefmae. Miqzaq maqsheuq-eu garkawv-aq, tiq ghaq tirghaq maqdur-a. Tiqpav na deuq daefle ngae nae khoerlof-aer sheuqle-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, tsawrhaqzaq nae janr-euq garkawv baqdanae maqsheuq ni jawr-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, mqtav mirkhanq gharduq, gar mr-eu gharduq miqzaq maqsheuq ni jawr-eu mae. Maeqtaq tsovtaq-euq garkawv heudeuq-anr khageuf nya-eu deuq khageuf luf-ur laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 20 yawnyir 27, yawhuiq 20 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, Shir-euq tsawrhaq maqghofdaef lar laer aer-eu Saqduqgaer tsawrhaq deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, heulof-aer narhaq-eu mae. Saqlaq-or, Morseq nae ngamaf-euq gharduq boftaq yaf-euq zanrdawq khofdawq heulof-aer jav mae. Tsawrhaq tiq ghaq miqzaq sheuq-awr, zaq maqjawr le dan minav-aer nae shir nar, aqyawf-euq cuif maqya bi danq ir ni, zaq bijawr le ni ardov-euq miqzaq aqnyir ghaq parya sheuq mae laer aertaq-euq mae. Maernmr siq ghaq jawr-eu mae. Ardov ghaq miqzaq sheuq-awr, zaq maqjawr le dan minav-aer nae shir-euq mirnae, aqnyir ghaq nae par sheuq-awr, aqnyir ghaq khawf zaq maqjawr le minav-aer shir-euq mirnae, aqnyir smr ghaq tiq ghaq par sheuq-eu khawf maqjawr le-a. Aqha maernmr siq maernmr luf, ardov ghaq-euq miqzaq-anr sheuq khawf zaq tiq ghaq-iq maqjawr le ni, siq maernmr luf shirjir-euq mae. Arsaq saqlar ngae, zaqmiqzaq khoerghaq khawf shir-euq mae. Tov-aer mar-iq, tsawrhaq shir-euq ghofdaef lar ngae nan, zaqmiqzaq khoerghaq aqha maernmr siq ghaq-euq lafkhoer, aqgeu ghaq-euq miqzaq yageuf nmr. Aqha maernmr siq ghaq luf zaqmiqzaq khoerghaq-anr sheuq-eu mae laer aer gar, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Heu-ir-euq tsawrhaq deuq-aq, sheuqdanq dzaqtaf-eu mae. Aerkhawf, ghofdaef lar-eu geur-awr, aqkar kayir lafkhoer yadaef yajawr-eu tsawrhaq deuq-aq, sheuqdanq dzaqtaf-eu maqpar baw mae laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuflar-awr, tiqjawr-iq shir-eu maqpar baw mae. Aqjeq mirnae aernar, shirghaq-awr par ghofdaef lar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuflar-euq mae. Shir-euq tsawrhaq deuq aqdir ya ghofdaef lar mae. Miqdzaq dof-eu bawvduv-euq garkawv boftaq-euq khoertsanr-anr, Morseq nae Sanqpaq Miqyaer-anr, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer laer kur-eu garkawv boftaq-euq mae. Miqyaer-aq, shir-euq tsawrhaq deuq-euq Miqyaer maqngeur-a. Daefluf-eu tsawrhaq deuq-euq Miqyaer mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq maeqshi dawqtawvluf yawdaef mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur nae aer-euq dawq-anr yagaq-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq aer-eu, Saqlaq-or, nawr aer-eu tsaq duidui mir-a laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, myaqmyaq ni Jarlif-anr maqsiq nya, Jarlif maqdzaw haw, Jarlif maqgui nya-eu baqdanae, myavbaef lof-aer pyeuf-awr, saflar paw-anr taf-eu tiqjeq maqghov shaw nya-eu tsawrhaq myaq-eu mae. Yawdaef daefluf-eu mirnae daefluf mir-a. Daefluf mirnae yamr yasar-awr, yadzaq yadawr-awr daef-eu taef ma laer taef mae. Maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu, aqjeq keuvle-eu, daef-eu heu, heu yir jir nar, tiqyir yadaef-eu yirjav siqlaq laer maqshar noeq ni, shir khawf naef maqpyeuf, daef khawf tsawr maqpyeuf ni, yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Yawdaef daef ngae, miqzaq yoyaq pyeuf-awr jawr-eu lof-aer, shir khawf miqzaq yoyaq pyeuf-awr yajawr mae laer tsawrhaqzaq jan-eu mae. Yeqsur jawr ngae khawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani Yeqsur jawrgar larlar-aer caw pyaer pyaerlar-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, yawdaef daef-eu garkawv ghovshaw nya khawf, shir nar aqjox-aer yapyeuf-eu laer maqghovshaw nya-a. Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-anr maqjaw nar maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae cawq bibaw-euq gharduq tsaqtsov taq-euq-aq, yawdaef daef ngae tiqkhaeq-eu gharduq taefmae. Teumirnae, cawq pov ngae, yawqha naeq-aer daeftaf jawrtaf nya-eu cawq pov-awq. Nawr Kalizaq ngeur nar, Kalizaq-euq zaqmiq, Kalizaq-euq zaqyo pov-awq. Kali-anr maqjan-eu deuq naeq-aer taqgawq. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq naeq-aer aqjox-aer cawqtaf nya, gawqtaf nya ta. Yawshaef hawr-eu yawzanr aqjox-aer cawqcawq taf nya ta laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu bawpaq-aer ghae-eu miqzaq-aq, khaqdzerzaq-euq khanqsaer mae. Aerkhawf, daqgaq-eu miqzaq-aq, yoyaq-euq shaqyoeq lavbuf-eu mae. Miqzaq yawbymr-aq, Miqyaer-euq lafsawq mae. Miqzaq yoyaq daeftaf jawrtaf-euq khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae, ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqkhar maqya-eu arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-euq gharduq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbi-a. Yawqha-euq ghawrmawr-aq, aqjeq pyeuf khawf, yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha gaq taef-a. Ngaq-euq ghawrmawr-aq, aqcawq-euq ghawrmawr lof-aer maqmuiq-eu uqtaf, kuirlaf khawf oeqsaer maqdawr mirnae maqgaq laer tiq ghaq-iq maqaer-a. Aqjeq pyeuf khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr yagaq mae. Kalizaq armur-anr Kali bidzaq bidawr-awr bosav-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr bosav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur-anr saflar paw khawf ghaqkhav larni maqaer, shiqshaq jir paw yawmuiq jawrshar bidov-awr aqyawf-euq gar bimr ni maqaer bosav-eu mae. Teugar durni, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq miqzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanr jav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Khoerlof-aer durni, miqzaq deuq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanr jav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Yaqmiqzaq yawqha-euq mawrdo yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq khawf Yawqha-euq mawrdo yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq miqzaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, miqzaq yoyaq yawkaq ngar nawq naeq-aer maqyuf laer tiq ghaq tirghaq maqya aer-a. Tiqkhaeq lafkhoer maqyuf-eu jeq maqngeur nar, maqyuf laer taq aer. Nyiq ghaq luf nuima tsaq-awr, guiqlanq yawmuiq-aer sharnya ni mr-awq. Yawqha-euq nuima-anr yawqha maqor coer-aer naef Saqdaq nae taqbi mur ya. Khaqdzerzaq yawqha-euq ghawrmawr miqzaq ghaq-anr bif-awr, miqzaq ghaq khawf yawqha-euq ghawrmawr khaqdzerzaq ghaq-anr bif-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-euq nuikhanr mrbyan-eu tsaq mae. Miqzaq ghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha maquvlanr ni, khaqdzerzaq ghaq nae yabi uvlanr-eu mae. Heugar durni, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha maquvlanr ni, miqzaq ghaq nae yabi uvlanr-eu mae. Tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer maqyuf taf ni, guiqlanq shar-eu gharduq nyiq ghaq luf nuima tsaq-awr aercaev taq-euq aryamq lafkhoer maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq maqyuf taf laer aer-eu maqtsaq-a. Aryamq khoer dzeur nar, tiqkawv lof-aer par yuf par jawr taf-awq. Nawmaf khoerlof-aer maqjanr nar, naef Saqdaq murjur jur gar maqghaqler-eu mirnae maqdzeur-ir nya-a. Khoerlof-aer durni, miqzaq deuq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov jawr-awq. Khaqdzerzaq tiqpav na deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-euq khawf, miqzaq deuq yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr, yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu gar yawqha-euq khaqdzerzaq yamawr ngae, yawqhar yawqha-euq khaqdzerzaq-anr tiqjeq-iq maqmaeq khawf, yawshuif yawdawr dawr laer daef gar yamawr ngae, yawqha-euq khaqdzerzaq ghaq Kali-anr janlar taef-a. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, miqzaq-eu gharduq sharnoeq naeq nya-eu nuima anr-awq. Miqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq deuq navmaqtser ghaq baq mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu jeq-anr aerlef nar, miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq maqbeu-a. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq khawf, miqzaq deuq-anr yawzeu yabaw mae. Teulof-aer tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer daef-eu gar lavcoeq lar-eu jeq maqjav-a. Parjav-eu lawhawr khawf ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, miqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer yajawr mae. Heu-aq, Kalizaq deuq mr paq-aer ghae-eu gar deuq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Taqkhaeq taqkhav nae, zaqdeuq khawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer, yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, zaqdeuq khawf khoerlof-aer narkhaq geuf-eu gar Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu mae. Aqda aqma deuq khawf, yawqha-euq zaq nuima paerlar paq-aer maqya janrnaeq-a. Tsawrkhav aqma deuq aqbur yaqguq deuq-anr maeq-eu khoerlof-aer durni, aqpiq tsawrmawq deuq khawf, mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Jabu jadoer nya-eu tsawrhaq khawr-eu, aqgaf jav uir ardzaeq dawrdzeur-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Yawmuiq jeq maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer maeqnaeq tsovnaeq gar, tsawrkhav aqma deuq yawqha-euq khaqdzerzaq khawr-eu yawqha-euq zaq-anr gaqdui dui lar taef-a. Khoeruqtaf, nuima taqnya-eu tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq, yawqha-euq nymrkhanq-anr khawluiv nya-eu tsawrhaq khawr-eu, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov jawrnya-eu tsawrhaq khawf pyeuflar taef-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer jawr nar, aqcawq Miqyaer-euq dawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq baw-eu zaqmiqzaq, yawqha-euq khaqdzerzaq khardaef-eu khoerkeuvni, yawqyanr yawq maqya irpar-a. Khaqdzerzaq shirdzeur nar, yawqha danqdzaq-ir mawf-eu ghaq-anr danqdzaq-ir nya mae. Aerkhawf, jan-eu Kalizaq deuq-anr taef-aer yaqdanqdzaq-ir-eu mae. Aerkhawf, maqdanqdzaq-ir ni jawrnya nar, tsaqdzaeq taef-a laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 22, yawhuiq 22 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, miqcoeq miqma deuq khawr-eu murcoeq aqnmr deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer taqghae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq arjeuq arca-anr maqaer, khoernav maqtser yawqha-euq nymrkhanq yaq-anr maqaer, maqkhawf pir nar, aqyawf Kali-anr maqpar jan-aer pyeuf-ir taef-a. Aqyawf-aq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq navmaqtser doe-euq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu gharduq ngar nawmaf jawrgar oe-awr, manqloq jamaw mr-eu deuq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu deuq, maqtsaq maqdawr-eu sarkir kamq-eu deuq, ghaqgar poeq maqbif byanni maershuir shuir jaq-eu deuq, miqcoeq miqma murcoeq aqnmr hawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq heudeuq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu deuq hawr-eu, ngaq-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr ngar pyaevtser duq le ma laer aer-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur yaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqzaq hawr-eu yoyaq bipyeuf ni Miqyaer tsaqtsov taq-euq mae. Teumirnae miqzaq yoyaq yapyeuf mae. Aqlaf yawdaef zarkov zar-or, aqduimaf keuv tiqkawv-aer kawv ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser byawr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr ir ngae, paeqlawr kawqbae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr ir ngae, myavbi tuqtuq-aer aqlaf tar ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir tsawr-or, ngamaf pu-anr bae, uvlanr yawlaeq nawr-anr kur ma. Aqduimaf nae jawqlar-eu garkawv bae, uicuiv taef khawf taqngaeq de mirtsaq-or. Yeqsur maeqnan caw tae-eu zaqlanq yawqghaq nav-or, nawmaf yawqghaq navluf mirtsaq-eu yawbya mae. Miqlmr jav-eu cirkhof deuq-aer jav haw nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr yawbya binaeq yawq. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Kuirlaf-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuf laf haw, mirkhanqzaq-anr janaeq yawq. Ngaq-anr nuijan jav-eu mirkhanqzaq dawqtawvluf, yawzanr garma lafkhoer nawmaf yapar laeq. Yeqsur aqyawf Jarlif lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeq ma. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Kuirlaf-aer durni nawmaf Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.